फाइसो पाइजाक अमंखा उल्टा सरा पंचायत बे खबजाक गंडा तुसा रायमा बेली अरो ताबुक जों उनको बाय फुकजुक बाय मास कक सालायनाय लेनो नक फांबाय बिन नक बेलाखि किचिं मिचिक अ पारान बुं तामो पारा मुदा इसराय इसराय फानका सादि इसराय पारा इसराय पारा काका बो पंचायत बे खबजाक म मासिम दा ननत पुसितन among mahanto बसिमिनो ketre atapato atapasu bro kaham po bo thanka yang thami तामुंखा lumo yakon yaru sakro akhiro yang camera na city hingkai amti hingka kai tabu ka kya fan na kilya tabu thore hamya dak lajak ni atle lum tom buto lumja building kam khi su phai yano lumo su phai kam rok khai ma tong ta na hingka ama hai je ngko wo nini ngko khai tabu no kam kas khai tar to na among khechari to ha among khechari to khechari mane bu bet mane ro hu ro thangi mane ro khi phai chungcha ma huk rok khai mu khutung rok khai phalo hingka je ama hai ke nor sarkar nok rok ma ta na maya ko hingka nini sinmung to ama hai o paran bung khai isore para na hingka nor ko jona tong nong joma chungta wo tunne ke amu sum tin jana angka angkla la tha bani ang tong khe cha jana ang kuri ka amu sum tin jana nor tutelo joma nong ning ko cha sa song tin jona tre ke brila pai thami ro no khung tunne ke tin jana tu sio tin jona tong tong ayo ko no tong lai ma tong ta na kan nor tabuk nung nai bung nok ni mang pli rok mai nei le no ka ma buk lai mu ti bo kok thai sambai bele kha ham tabuk mang pli rok ya phung ti om kha borok tong man nok lai tong chu tong malia i kom te gari nok ma tong kha borok bung nok bele kha kiching michi om no government rok bo bor no na sigi bor no sakang nok na tong ase on borok je gis ti kaham ungko kaham tong khai ri tong kan rok mai pli nai ni ti bung nok ni bele kha obostha chaya gari umti khitang ma chai tong bin ba bu khurui tai bini ma simi ungkui mane om haiki bor nai kul tong borok puri borok bele khino ko na di mo bele khi kiching michik te phungai nok ni mai pli rok pang wa mang sing tong chu bele khino bung nok para ni mo te borok ekdom golip borno sarkar sujog subida ke sarnang thon bang nok ni korong nai ni dite bukno omo borok tong ta sama acha che borok tong nok ta omo nok ta chin borok omo hayon tong na tong lai sa kharung ma sincha rong nukui sarkar rok pa je government tong nai hakpa hapang tong nai rok borok nok rok kitsa bail bel kin nang to para ni chairman member borno naikulu kitsa sabo bungti khe tong bungti cha borok chuya borok khabele gorib anti gorib je kya chol drop rong to ya phan chu borno bor khabele chuya borok rong nai nang thun chungno tin bagim chung to not to ka nai tong di lai buma tv hambai tab nor khanai ma khana borok chamani orni bukhuk chuk borok bufrun chimi ma hai mane nok kiching michik ungko bong borop neta rok ba angkorok hainai pheya je parani grambasi rok boborno kisar nai bail khi chalai neta rok bai nok rok kisar nok hukru nang thun tuni byabস্থা khai nang thun bong tui bo manang ya borok hasal ma thangui manu o lama nai tongdi je karin rok laibuma tv ang tongonong logi prasanto debuma laibuma tv ni reporter lama rong nong phungnai omong khalukuni hamkrai jungjalni yakang na bagai government rok kya phungani mangpili rok nai nei di chin gonda sara ni dm sdm video borok joton nai nei bithun omong mangpili rong o lama tei lukrok bunte khe hati chai tongkha bunte khe laisi tongkhna office khaimi yang tongkha omong kha laban obostha omong kha lamani jungjal
sini borok lama tongka silangma belakino birman kelai tongka ngurung kisah nasi Tripura government jai jai ke kam khair bhaitun omo gari lainnya kale bike point lai meya ang tabor kajajak lama kajak tongka borok ring homan ngomongkha lamani jungjal belakin lama saya mo laman mangpili laman jaga tin chaita jaga gana no mo belakin kojak iko kojai ma tongkang bo mo tamung tongkha mo lama tei bike kale himu thanga point bejal su suk birmana klai tongkha chin borok o lamano kisa government phat nasikoi kam khanang tomda pis lama pis lama da pisni kale hapan sekri kharo harpek mangsi ban kahing tongkhamo lama belakin sayang tongkha yang tei nasik nai dikam kai umang pili rok belakino borok tok thangani office lai sunani school porinai student bol phalsanai wa phalsanai muya phalsanai mukiting phalsanai koto kisu borok lai sunani bazar thangphai up down khainani hospital thangani office lai sunani bele osubita lama bufang roi phanse katilia iko bufang bachang mang lama nai ri yang tei ekdom pukhiri ban kahing tokhamo khatbek ban phan chali amo khetomai bornai chana hangkai mai hamuse orong ku thangnai mai bori se tomaka o lama rongka omo kun lama da tei ke pat tong omo isra para to gonda sara tut ni amon no phuk tongo ang mangpili tabuk yang tei ke buskang aguna no nai tungdi jaya ka live mo tv nong te kaham mangpili tui phungnai bujaga hamya bujaga chaya bujaga nokri bujaga timaningya bujaga hamya klaja bujaga yakung baja bujaga timaningya mai machaya joto kisu borong birman bro klai tong amot nong tui phungnai live mo tv belek lama chayamo laman mangpili kaham kanai niti omo borok hima lama dang tongsi gari thangan osubida bike lai sunani osubida bicycle lai sunani osubida borok hinani osubida watiba khangkai chaka koto ma accident nung khangkai driver ni dusungnai gari chalungnai nukiting phalnai rok koto kisu porinai tongo lama tin lai sulayo mangpili rok ke hanai nei di khajan takhuk tai bukhuk chong omo khai chini Tripura sani unoyon omo khai chini unoyon chin develop jeng belai develop jaga ok laijak develop jaga ma tong belai khino unoti develop jaga mo develop tungkha belai khino chin Tripura rajyo omo no chin develop chin borok ni government jungo develop khairmani lama belaki kaham develop tungjak nai tongdi ang tong prasanto develop manung logi live wa tv ni reporter ngai ango mangpili machak phakya ta borok ringoi ke befan kok khlanin borok roi hepan lama ke mangpili chakri to punung marsine amo haiki chidan to ma khakya tin bagin singmang setun nor chaya karinai tung live ma tv nor lokuni jungjal priman dong te kaham toipung